Kardom kadawe bhanta pini nili daglam theka ningje ke karbi bubensi lam theka ningje asi nili sakuri dota hai nili sakuri aveta hai nili thek ota hai nili thek thireta hai nili plang ota hai nili dubokta hai bon same karbi pinaglo ke di asi karbi pinaglo pot karbi phan kaching hon ke dolo emethang amuni rengdok rengni pendolong nangji Imbithang long ri kai kita klar bong nang jibu kai kita ke mang dulu. Lapen anutin le politics patukang tunget kali. Penang anutum do ahok pet si kai pen long ri pan kacing hon bino. Anutin tame politics patuyat buke kali. Lasinili panda me nang hok monri. Ni tame kai long ri pan kacing hon bino. Lasikisung ke boy do an hu tame unan ke arjap poning tunduk titi. Nili tami badu political party mana lang selele klardak pe thanda kalam nili BJP mana lang selele nili Congress mana lang selele nili APHLC mana lang selele mate badu party mana lang selele lapen badu leader mana lang selele same khai kisung hudle jong se li le arjab jere komal arjab itum loka charli dera tumle jong se arjab jere komal arjab pen jong si litum karjab tum phansi hotur na chikam thurong mate party against ke bang tangho made kaprik alam pe nampak koirong ulate kumalo iklem poke jongsi ni nangli phan ma badu phan busna utame personally si kangton kangthi ulate to chokchepu nangpui tame bonsame genuinely khepen longri farman kache songlong bangke iltum che matha ponseroite mesenji atheke khe farman pina lasi Pini nili lam theka ningje kang tunga bangke business ahin alam mate beha bepar ahin alam lasi eson mesen alam toda bar julong pini luru langso Sunday market along bajar che pahem phuge litum arling tum basi arjulong theke pini bangke parok tum bangke kulat bidun dedelo apot arling tum siki bilo amat han haida pador un ek usi arjulong han doan tame nanglak usi arjulong asila so achievement ke lake theu puni gunam de bonta mela so achievement ke litum han metar pikan pen la so actions ke litum han isi a lesson lo itum anange than lo je itum me thanga muni phan jongsi litum a chance pi mane jongsi me thang muni phan litum opportunity pi lute litum amoi tame kaching thur dunji avara saido aben kan chingthur dunji aja kongdo aben claim the bon sabe kapre ka khai ke bai kangcho tanglo apot kiching hut bangge litum akhai bang che compete dun ni deti lasi kiching hala arong nangke chon ching hut litum le jongsi apai bang ingkai dun pameka ke lute arong tami mo the det bon same jongsi arong nangke chon cheng hoitum pai bang ingkai bang meka bi chainong thana pachorong delo bute morni si la sorong bang isi he dung arong cheman po apen intang opo lason thosi litum tame itum arling tume dugvo apot ongdum tumke lasila matching jok cheng hot bangke litum le jongsi lana dunde mate litum le jong cherai kom dunde mate litum le jong cherap che to dunde ma jongsi litum le environment build dunde lute chingthor thekhe lasi methang muni phan ka chelang jike lake ilitum nong se responsibility dolo lasi trading license he hui punoi banga khai phan kipi ke pajum je phan je chuning ri poniglo itum ke theki ding carbing long tana mas council ke do tum phan dame ka prek thang da polites na mathari ani tum thang na lang sele tare mane thang ning nang ke sotave same nai chuning ri lasi ke bang je langani ilitum amuni da phan le beha bepar hin anju se ke paching thur junji apan se chuni ri poniglo apen trading license hui tame banga kheben ki pajun ji pachuni ri poniglo apen longle phelang hui tame kar di phulong tame list ki pi do pick asela so hin tame ilitum ake hai CM Dr. Tirano hantalang litani jelo list ki pi nang nialam asela so hin bang anso se anu tin tame RD ki pi pen mate autonomous council hin pen anso se RD pi pen la longle hui bang banga khai phan list ki pi pedet pen karbing long kapre kadim tame banga khai phan longle na pachera longle de je phansi kengkam chi jorpon pu si ningthelo pension ri poniglo
अथे के इली तुम ले जोंग से मेथांग लो रिचरे कम किते बांके नारे कम पिपेलो